Dara fiche trí tháinig club as Nua Eabhrac trasan but lad áitiúil as tSeagail a bhí bhailir foireann sin más spós agus sé na thug an fudin na seo go dtí tSeagail agus bhí deire seachtain na seachtain iontach acu seo agus bhí go leor clufií, bhí go leor sprí. Cinál as sin bhí cards istanta agus bhí tagháil iontachtainta as na clubbanna agus bhí fudin tháinig as Nua Eabhrac bhí na scileann na iontach acu bhríonn siad tar bar nar bhí siad seo. Agus as sin cinál tháinig smaoine go cailíní atá teas a glob cailíní bós thuchar siise fudin na chuir le chéile as Chontae na Gaillimhe le bhfuil ságadtí Nua Eabhrac. Chun toras seo stairiúil mar sin chéad fudin as Chontae na Gaillimhe as éan le bhfuil amach mar sin ag an íos sin le fudin as Nua Eabhrac imirt. Tá cócahraga agam an sin atá bhainteacht le cumán nó cascéil. Ní rá mé I Meiriceá riomh seo. Bhaimid ag imirt cluichí I bPáirc nGael agus ag dul a fheiceáil ar an Statue of Liberty cumát le roinn Cheapaigh. Tá an áthas oireann a bheith ag dul go dtí Nua Eabhrac. Tháinig na cailíní a chamógaíochta ó Mheiriceá an Mheiriceá agus bhí siad cócairdiúil agus ionach sin sa chamógaíocht. Is deisínta ceappa tSeagail a chur ar an léirscoil agus cailíní a cineál ar chur sim sa spórt. Bhíonn mé sprí chamógaíocht, cos is brála mé agus tá go leor cóirde agam. Tá mé go hiúnta. Tá jablift, rowlift agus cá is san air agus is brála mé cos tá tú ábalta an sprí cluichí agus rudaí mar sin. Is rud iontach is slóigh gon muoine na cailíní bhfuil si de teach le chéile tá. Mar si ná gansaí na Gaillimhe chu orb, go mar si de ná bhfuil sin ar son éan na riide agus bhfuil si de tuairt an clifasála sin go dtí Nua Eabhrac. Tá sé iontach bhfuil cailíní mar sin fós ag fannacht lei si glyfa mar fecinn tú agus slóigh an tólas amach sin go bhfuil go leor cailíní fágáil spórt lua. Ach den an rudí mar seagus na deisina sin atá na cailíní fáil, is iontach an rud ag an muoine na chuirt go na cailíní. So bei siad san mí deire fór na bliana seo beis de tuairt ag Nua Eabhrac, bei clufií hála sin beis de fánacht a Yonkers agus beis gimmert sa Páirc stairiúil amach sin na Gaelic ground. So ná riad is toras an stairiúil agus is deis iontach don na cailíní a fada is taiiste.